Ngavana wa kaũntĩ ya Masaku Wavinya Ndeti nĩwathingĩlĩĩla kana vai mũndũ eĩsa ũmũtĩsya aeke kũmũkwata mbau ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka kũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ. Aineena kanisanĩ ũmwe kũya Mĩtambonĩ ũla wĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Kathiani, Wavinya nĩwaelesya kana vai kĩndũ o na kĩmwe kĩĩsa ũmũsiĩĩa masembanĩ ma kũkwata mbau Kalonzo Musyoka ũsakũaninĩ ũkĩte wa 2027. Nĩwaumanĩa kĩko kya oyu mĩtũkĩ vala maovisa kuma mũvĩanĩ wa EACC manavithũkĩie maovisi kauta maimũkonĩa na ũlũsani vala waweta kĩko ta kĩĩ kyothothetwe nĩ amwe ma atongoi kuma ũthũkũminĩ mũvĩtu wa Doctor Alfred Mutua. Na nĩmwĩw'e ũndũ Mheshimiwa Kalonzo ũmũtavisye. Nĩ vava ndiĩwa ndũkaumye mbesa, EACC na NSIS me vava nza. Nĩumye kĩlungu kya ĩkũmi, ũla ũkwenda nĩoke akwate andũ ava no kũmwaa. Ĩndĩ kyaũ wa kũsikiliwa ovyo ovyo, ndiũyaa na ndisaa sya kyaũ, sya mũndũ. Mũndũ amatĩĩe nĩ kyaũ kya mũndũ nĩye. Kĩla nĩũkĩte umya nĩkyo ngumya. Na wambenda ndwaa koti ĩla yaku wĩsĩ. Nĩtakwatĩanĩa? Ĩĩ. Yaani, manaisye, manaĩ vandũ, na mũneew'e Kalonzo aineena. Masya mũndũ ũla ũkwete Kalonzo nĩ Wavinya na Mwangangi. Ala makwete Kalonzo na asu. Na kaũntĩ ĩno yoo, eka tambe ĩka ata? Ũmĩthingithya. Nĩtwakwatĩanĩa, tambe ũmĩthingithya. Nĩ kenda ma slow down, maeke ũkwata Kalonzo kw'oko. Ũkw'a nĩ mwĩĩtu Mũkamba. Nĩ kana ka Mau Mau. Numĩte vaa Ngelanĩ. Eh? Ti vala ũmae wakwa amwĩtie mbĩngũ. Maumĩte. Ithyonthe ũkasisya andũ aa ma Ngelanĩ kũtheea vaa Mĩtambonĩ, ithyonthe ti kĩndũ kĩva. Na tũkasianĩsya ona ũsu wetwa Wavinya. Ũkasiw'a o nesa, wĩsaĩthya ata atĩĩa mũkonyo now'o wĩva? Now'o ũmwe. Ithyĩ tĩsĩ, nawe ũla tavundĩiw'e, o na ĩvinda ya mwĩndĩ wa mbĩngũ. Ĩĩ. Kĩla twoova nĩ kyaũ? Nĩkyo. Na mũsyĩ wa Masaku, na Kitui, na Makueni, no lasima ũsũvĩwe. Ithyonthe twĩ ĩtina wa Kalonzo wa Musyoka. Ũmũnthĩ, ũmũnthĩ ngalea kwĩmbw'a nĩ loyal vala ve Kalonzo. Nyie ndiasakuiwe na kyama kyake. Ndiasakuiwe na kyama kya Wiper. Nĩ na deputy yakwa. We have to be loyal to His Excellency.